Аҳҭнықалақь иахьаҵанакуа амҩақәа рҭагылазаашьа еиԥшым. Џьара иҭашьақәыргыларатә усмҩаԥгатәқәа хыркәшазар, иҟоуп иахьатәи аамҭазы арҽеирақәа ахьхымԥадатәиу. Амҩадуқәа рҭагылазаашьа аиԥшымзаара рыхҟьаны, ҭыԥқәак рҿы ажрақәа каҭранла рҭырҭәаара азхозар, егьирахь инеизеиԥшны акаҭран ықәҵатәуп. Ҳәарада, амҩақәа рҭагылазаашьа амашьынаныҟәцаҩцәа ауадаҩрақәа маҷымкәа ирызцәырнагоит. Дара ирҳәоит амҩадуқәа рҟны лассы-лассы иуԥыло, иҵаулоу ажрақәа рмашьынақәа ԥхасҭа шырнаҭо атәы. Мҩақәак ҟарҵазар бзиагәышьап, абра ҳмашьынақәа уеиԥҽуеит, иаанхоит. Иахьа хәлаанӡа запчастқәа аарышьҭоуп, амашьына уеиԥҽуеит, анеиԥҽуеит. Абри амҩа аан амашьына ныҟәартә иҟоума? Иҟоу жәбоит амҩа зеиԥшроу, зныкымкәа-ҩынтәымкәа обращение ҟаҳҵахьеит, аподписқәа изаҳгахьеит, иаҳшьҭхьеит, аха хаҵгылара амаӡам. Ара троллеибус бжьоуп, автобус бжьоуп. Са стәала уи аҳәынҭқар имашьынақәа роуп ҳәа ауп ишысыԥхьаӡо. Аҳҭнықалақь аҟны зҭагылазаашьа рҽеитәу амҩақәа шырацәоугьы, иазгәаҭатәуп ааскьа иҭашьақәыргыларатә усурақәа шымҩаԥгаз аџьармыкьа хадахь уназго Арӡынба имҩаду аҟны. Иаарласны аҳҭнықалақь аҩныҵҟа амҩақәа рҭагылазаашьа еиӷьтәразы гәҭакыс ирымоу атәы еилкааразы ҳҭыхратә гәыԥ адҵалеит Аҟәа ақалақь ахадара. Уаҟа излаҳарҳәаз ала, аҳҭнықалақь амҩақәа рҽеиразы аусурақәа мҩаԥгахоит. Иахьатәи аамҭазы амҩақәа ирацәаны агхақәа змоу Ладариа аулица ыҟоуп, Сахарова аулица, абарҭ иаҳа ирацәоуп, избанда убыс иҟаҵатәуп, аиамақәа рацәахеит. Акатран ҳамоуц макьана, акатран ҳаур, иахьагьы ҳалагаргьы ауеит, иҳалшартә ҳауп. Иазԥхьагәаҭоуп, избанда убыс аглава администрациагьы ҳаиҳәеит, абыржәы акатран иахьа иҳауеит анаарҳәа, иахьаҵәҟьа иҳалагоит амҩақәа рыҟаҵара. Иҟоуп ареспублика ҵакы змоу амҩақәа, иаагап Лакоба, Ешба, Арӡынба рымҩадуқәа. Урҭ реиҭашьақәыргылара знапы иану аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥсны автомҩа ауп. Дара ареспублика ҵакы змоу амҩақәа рыҟаҵаразы ашәҟәқәа еиқәдыршәоит. Амҩақәа Лакоба, Владислав Григорьевич имҩа, убырҭ уажәтәи аамҭала адефектный акт захьӡу ҟаҵаны иҳамоуп. Иаарласны асмета ҟаҳҵоит, аремонт ҳалагароуп. Аԥарақәа аурышьҭроуп, дорожный фонд ҳәа ҳамоуп, убырҭ иҳарҭар, мчыбжьык ала ҳалагоит ҳәа сгәы иаанагоит сара убас. Егьырахьала, Ԥсоу инаркны Аҟәанӡа ямочный ремонт ҳәа ыҟоуп, уигьы аҟаҵара ҳалагоит. Аԥара аурышьҭхьеит аванс, иҳауит миллионк еиҳа, уажәы абитум захьӡу аахәара ҳаҿуп, уигь ҳалагоит. Разметка ҳәа акы ыҟоуп, адыӷақәа анҵара, уигь ҳалагоит абыржә ҩымш-хымш рыла. Аԥсны автомҩа ахаҭарнакцәа излаҳарҳәаз ала, аинвестициатә программа инақәыршәаны амҩақәа реиҭашьақәыргыларатә усурақәа анхыркәшахалак иазгәаҭоуп атротуарқәа аплитақәа рықәҵара хацдыркырц. Амра Зарандиаԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра.